Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, аван-и? Уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Хамӑр студие эпир паян Владимир Степанов ҫыравҫа йыхравларӑмӑр. Сывлӑх сунатӑп, Владимир Васильевич. Сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Чи малтанах ӗнтӗ паллаштарсам ху хатӗрлесе килнӗ ыйтупа телекуравҫӑсем тӳрех кӗтме пуҫлаҫҫӗ. Паня пӗр ҫар кӗнеки пирки калаҫатпӑр, ҫавӑнпа ман ыйту та ҫар тематикирен. Раҫҫей историне пӗр шкулта пӗлетпӗр, вӗренетпӗр. Ҫав кӗнекере, ҫав учебникра ҫав каланӑ. Вырӑс княҫлӑхӗсенче чӑн малтан тупӑсемпе 1382 ҫулта усӑ курнӑ. Вӑл вӑхӑтра хан Тӑхтамӑш хан Мускава тапӑнать те Мускава килекенсем тупӑсемпе переҫ. А Ылтӑн Урта улусне кӗрекен пӑлхарсем хӑҫан усӑ курнӑ тупӑсемпе, ун чухне тюфяк тенӗ. Хӑш ҫулта усӑ курнӑ тупӑпа? Ансат ыйту мар ӗнтӗ ку. Ансат ыйту мар, ҫапла вӗт. Шкул учебникӗнче те эпир ӑна тупса вулаймастпӑр пулсассӑн, эппин, сайра ҫын пӗлме пултарать ку ыйтӑвӑн хуравне ҫапах та пирӗн парне те лайӑх. Парни Владимир Степанов ҫырнӑ ҫӗнӗ кӗнеке. Пирӗн несӗлсен аслӑ вӑрҫисем. Великие битвы наших предков. Ҫакӑн пек ҫӳхе кӗнеке пулсан та маршрутпа вӑл чаплӑ, хитре. Унта варӗнче илемлӗ ӳкерчӗксем те пур. Моде хан кунта тӑрать пирӗн. Вот. Вулакан маршрутпа ӗнтӗ кӑмӑлласан, кӑсӑклансан ҫак кӗнекене туянма та пултарать. Пысӑк мар тенӗрен икҫӗре яхӑн страницӑччӗ пуль-ха унта, ҫӗр ытла ҫапла вӗт. Тиражӗ пӗчӗккӗ, ҫав кӑна кӑмӑла кӑштах хӑварать. Пин экземпляр пирӗн халӑхшӑн ӗнтӗ вӑл сахал тесе шутлатӑп. Мӗн хистерӗ ҫак кӗнекене вулакан патне ҫырса ҫитерме? Ну, тӳрех тираж пирки пин экземпляр пысӑк тираж. Мӗн хистерӗ? Эпир нумай ӗнтӗ мӗн ҫамрӑкпа, ҫамрӑкла чухне ӗнтӗ ачасемпе, юлташсемпе, туссемпе калаҫатпӑр та нумай чухне пирӗн халӑх истори кичем тесе шутлаҫҫӗ. Уна ним ырри те, ним лайӑххи те пӗтӗм ӗмӗр тӑрӑшшӗпе ҫакӑнта Атӑл хӗрринче пурӑннӑ, ҫӗр ӗҫленӗ, темскер тунӑ. Ну, шкулта ӗнтӗ революцирен пуҫласа кӑна вӗрентме тытӑннӑ пуль-ха ӗнтӗ. Ҫавӑнпа кӑна. А унччен ӑҫта пулнӑ чӑваш халӑхӗ? Уйӑх ҫинчен персе аннӑ-ши? Ҫавӑн пек ҫав, ну, шкул программинче пӗр ҫуккӑ тӗрӗссипе. Вара ирӗксӗрех хамӑр ҫав чаплӑ историне кӑтартма, ачасене паллаштарма, чӑн малтан ку ачасем валли ҫырнӑ эпир. Ҫакӑн пек кӗнекене ҫырас терӗм. Кунта аслӑ вӑрҫӑсем, вӑл вӑрҫӑсем этемлӗх историне питӗ пысӑк витӗм кӳнӗ, халӑх историсене улӑштарнӑ. Анчах эпир ун чухне чӑваш ятпа унта хутшӑнман. Урӑх ятпа ҫӳренӗ. Урӑх ятпа ҫӳренӗ. Чӑваш этноним чӑваш текенни вӑл чӑн малтан 1508 ҫулта Казанский летописец текен ҫул ҫыравра сиксе тухать. А вырӑссен патӗнче вӑл Андрей Курбский текен князь пулнӑ. Вӑл мӗн Хаяр Иванӑн юлташӗ хӑй вӑхӑтӗнче пулнӑ. Вӑл ҫакӑнта Хусан похочӗсене хутшӑнса 1521 ҫулта чӑвашсем пирки асӑнать. Вот ҫавӑн пек ҫавӑнтан тен эпир чӑваш ятпа пурӑнатпӑр тепӗр тӗнчере. А маларах эпир пӑлхар пулнӑ, тата маларах унта тата урӑх ятсемпе. Вот ҫак кӗнекене вуласан вулакан пирӗн историне, хӑйне евӗрлӗ историне, пысӑк ҫапӑҫусенчи историсене ӑнланакан пулать. Владимир Васильевич, ак телевизор умӗнче ларакан ахаль куракан пуҫӗнче шухӑш ҫуралма пултарать. Ҫак талкӑшра Еврази, Европӑпа Ази талкӑшӗнче пурӑннӑ, пурӑнакан, халь пурӑнакан халӑхсем те пурте пирӗн пекех ҫав вӑрҫӑсене пирӗн несӗлсен аслӑ вӑрҫисем теме пултарать-ҫке-ха. Е эп тӗрӗс мар калатӑп-и? Ну, пӗтӗм-пӗтӗмпех мар. Вот марийцем пек калама пултараймасть. Мӗншӗн ӑҫта ӑҫта ҫӳренӗ вара вӗсем? Вӗсем таҫта урӑх континентран куҫса килнӗ-им кунта? Вӗсем кунта, вӗсем кунта пурӑннӑ. Археологсем кунта чӑваш япаласем тема пуҫласассӑн пирӗн унта чӑваш япаласем ҫук ӗлӗк. Эпир кунта ҫиччӗмӗш саккӑрмӗш ӗмӗрте кӑна кунта килнӗ пӗр пирӗн япаласем тупӑнаҫ. Унччен маларах кунта марийцем, мӑкшӑсем, ирҫесем пурӑннӑ. Вӗсем вӑрҫӑ вӑрҫман. Ҫак, ҫак вӑрҫӑсенче пулман. Пирӗн кӗнеке пуҫланать Цин Шихуанди тапхӑрӗнчен. Цин Шихуанди вӑл Китая пӗрлештернӗ пӗрремӗш император. Вӑл пирӗн эрӑчченхи иккӗмӗш ӗмӗр. Ҫав тӗлӗнтерет. Ҫак вунӑ очерккене, историлле очерккене ҫак кӗнекене ҫапла вӗт. Унта чи малтанхи истори ҫав Китай, унтан ӑҫта ӗнтӗ авалхи Китай, авалхи Месопотами, авалхи Иран, вот ҫав ҫулсемпе ҫӳресен эпир хамӑрӑн несӗлсене тупатпӑр иккен. Эсӗ историк мар. Кунта мӗн ҫӗннине калайрӑн ҫак кӗнекере? Е хальччен ҫырса хунисене пуҫтарса пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн тӗпренчӗкӗн-тӗпренчӗкӗн тенӗ пек ҫакӑн пек кӗнекелесе кӑлартӑн? Ну, кунта тӗрӗссипе ҫӗнӗлӗхе пӗр шыраман. Эпир те паллӑ ҫапӑҫусене кӑтартатпӑр, уҫса кӑтартатпӑр. Вӑл ҫапӑҫусем историшӗн вӑрттӑнлӑх мар. Эпир кунта мӗн чи кӑсӑкли ҫак ҫапӑҫусене эпир хутшӑнни. Вот илетпӗр мӗне нимӗҫсемпе славянсен вӑрҫине. Это Грюнвальдская битва тетпӗр. Вӑл мӗнле те Тевтонский Тевтон орденне ҫапса аркатнӑ чухне. Эпир будем пӗлетпӗр унта мӗн поляксемпе вырӑссем кар тӑрса нимӗҫ рыцарьсене ҫапса аркатнӑ Грюнвальд патне ҫапӑҫура. А эпир унта мӗнле пулма пултарнӑ? Эпир унта пулнӑ. Зелин Салтан текен хан. Зелин Салтан вӑл Тӑхтамӑшӑн ывӑлӗ как раз. Вӑл Витовск княҫпа питӗ юлташлӑ пулнӑ. Витовспа пӗрле вӗсем кайнӑ как раз ҫав Польшӑна. Зелен Салтанпа, ну, нумай ҫӗре калаҫ, вӑтӑрпиллӗ юланлӑ ҫар пулнӑ тесен те пӑлхарсен. Вӑтӑрпин пулман, паллах ӗнтӗ. Ну, сахалрах пулнӑ. Вот пӑлхарсен юланлӑ ҫарӗ ҫав ҫапӑҫура пулнӑ, хутшӑннӑ. Хӑш-пӗр ҫав историксем ҫырса кӑтартнӑ тӑрӑх, ҫав орден магистрне вӗлерекенни ҫав ӗнтӗ ҫапӑҫура Зелин Салтан пулнӑ. Зелин Салтан, ну, вӑлах пулман пуль, но ҫак япала а кам шутланӑ, что эпир унта пулнӑ тесе, ну, эпир мар, пирӗн несӗлсем унта пулнӑ. Пулнӑ. Унта вӗсем тутаретпа ҫӳреҫ, паллах ӗнтӗ. Зелин Салтан тутарӗсем ячӗпе ҫӳреҫ. Ну, ун чухне Пӑлхар историйӗ. Пӑлхар историйӗ тесессӗн вӑл тӑххӑрмӗш ӗмӗртен кӑна пуҫланать темелле ҫапла вӗт. Унчченхи тапхӑра илни тӗлӗнтерет-ха. Ӑна ӑҫтан пӗлмелле? Ниҫта та чӑваш ятпа ҫӳременнине кура мӗнле шыраса тупмалла, мӗнле палласа илмелле хамӑрӑн мӑн асаттесен йӗрӗсене? Унта кӑштах ҫакӑнта шпаргалка пекки пур ҫак кӗнекере. Унта историллӗ очерк чӑвашла ҫырса панӑ. Чӗлхе витӗр ҫул курӑнать тесе. Унта Николай Иванович Егоров профессорӑн тӗпчевсене тӗпе хунӑ. Унта, паллах, вӑл очеркӗ пит ансат мар. Ҫак мӗне истори очеркӗсем вырӑссем ансат пулсан, ӑнланмалла пулсан, ну, чӗлхи унта хӑй евӗрлӗ те пӗр. Истори очеркӗ, паллах, унта мӗне кӑшт урӑхларах ҫырса кӑтартнӑ, унта тӗплӗрех пӗлмелле. Ну, ҫавӑн пӗр япала пур, теперь халь интернет алайӗнчех. Енчен те ыйту сиксе тухсан, тӳрех интернета уҫса унта пӗлме пулать. Ну, эпир ҫантан ҫак кӗнекене чӑн чухне хӑй шутлам. Если ҫын ӑнланмасть пулсассӑн, ыйту сиксе тухсан, вӑл интернетпа усӑ кураять. Унта мӗншӗн ҫапӑҫусем пӗтӗмпе паллӑ, интернетра вӑл ҫапӑҫусем пур. Ну, тата ҫак япалана аса илмелле, шута илмелле. Темле халӑх та хӑйӗн мӗне одеяле хӑй патне туртать. Ҫав питӗ туйӑнать. Вот ҫав питӗ туйӑнать. Халь ҫак кӗнеке интернет уҫлӑхӗ уҫӑлса кайнӑранпа ҫеҫ тухма пултарнӑ теме пултаратпӑр эпир. Малтан епле те тухма пултарайман. Ҫук, ҫук. Ҫапӑҫусем паллӑ пӗтӗмпе. Пӗтӗм ҫапӑҫу паллӑ. Анчах та никама та кирлӗ пулман. Ҫакӑ вӑл ҫав ҫапӑҫусене пирӗн несӗлсемпе ҫыхӑнтарас тени. Ах, Сансӑр пуҫне. Тепӗр тӗслӗх парап. Эпир Андрей Рублев кӗнекене кинона курнӑ. Андрей Тарковский режиссер. Кам астӑвать иккӗмӗш пайӗнче унта набек тапӑнаҫ. Тюркӗнсем, катнюксем тапӑнаҫ. Тутарсем те ҫинче унта. Унта талкыш, талкӑш ӗнтӗ. Князь ертсе пырать. Вара унта Владимир хулине тапӑнаҫ. Вот, ну, паллах ӗнтӗ, тутарсем та пынаҫ, кочевниксем, тюркӗнсем. Истори докуменчӗн тӑрӑх унта шурӑхларах. Вырӑс ҫавӑнта Чулхула княҫӗсене пулӑшма хутшӑннӑ. Мӗне Чулхула княҫӗсем майлӑ пӑлхарсем. Пӑлхар улусӗ вӑл трайки пайланса каять, Жукотинская и Булгарская текеннине княжествосем ҫине пайланса каять. Ҫав как раз Шукатин князӗ Талкӑш ертсе пыракан тутарсем, тӗрӗссипе пӑлхарсем, Владимира пырса унта Владимир хулине ярса илӗҫ. Шӑп ҫав мӗне ӗҫ-пуҫа Тарковский кӑтартса парать Андрей Рублев кинора. Вот. Тутар шутлатпӑр, тутар мар, унта пӑлхарсем пулнӑ. Талкӑш ячӗ паллӑ тал ӗнтӗ вӑл океан, пространство, талкӑш вӑл ял ячӗ те пур. Ну, эпир сана, Владимир Степанов ятне, ҫыравҫӑ пек пӗлетпӗр ӗнтӗ паллах, историк пек мар. Мӗншӗн ҫав фэнтезипе кӑсӑкланакан, фантастикӑлла хайлавсем ҫыракан Владимир Степанов кӗтмен ҫӗртен тенӗ пек, эп пӗлетӗп-ха, анчах та пурте пӗлмеҫҫӗ вӗт-ха, куракансем сӑмахран. Историлле очерксем кӑларать. Мӗншӗн сӑмахран роман ҫырмастӑн пирӗн Николай Максимов ӑнӑҫлӑ ӗҫлет историлле романсемпе сӑмахран. Юхма Мишши хайлавӗсене эпир пӗлетпӗр. Мӗншӗн очерксем? Роман ҫырма юпкӑшна янрах тӳрех калама. Унта вӑхӑт нумай кирлӗ. Ӳркенеп, ӳркенеп, тӳрех лапшампа пӗрремӗш сӑлтавӗ, тӗп сӑлтавӗ роман ҫырма ӳркенни. Так истори очерксем малтан ҫыркаланӑ. Лик, лик чӑваш, лик тухрӗ журнал. Ҫавӑнта ман историллӗ очерксем унта тухкаларӗҫ. Очерк ҫырма ансатрах, мӗншӗн ансатрах? Интернетран е урӑх историксен хайлавӗсене вулан та вӗсенчен чи кирлине пуҫтарса илен тенӗ пек. Ҫапла пулса тухать-и? Тӳрккессӗн калап ӗнтӗ. Ҫук мар. Ман шутпа ҫырма, ну, мана хама ҫырма йывӑр мар. Ну, ӳркенеп те вӗт те. Унта роман ҫырса вӑхӑта ирттерес килмест ҫавна кӑна. А так сюжета аталантарма унта ытти ҫырнӑ историксем питӗ кирлех те мар пуль. Мӗншӗн кирлӗ мар? Пӗлӗвне ӑҫтан илес? Шухӑшласа кӑларас-и? Истори капла та ӗнтӗ вӑл юмаха ҫывӑх. Мӗншӗн тесессӗн Ну, мана тя комикте да комики бала. Ол историялар мана ҫырас. Ол моделирование, да? Ну вот хали фэнтези ҫыракан жон ҫӗнӗ ҫӗнӗ ҫак мӗне чӑнлӑха ҫутатса пама модель модель кӑтартнӑ. Ну, маншӑн йывӑр мар. Ну, ӳркенеп ҫампа. Ну, тӗрӗссипе каларӑм те. Ну, истори вӑл ҫакӑн пек шуҫлакрах. Наука ӑслӑлӑх тейпӗр, мӗншӗн тесессӗн пӗр истори хӑйне ҫирӗплетет, тепри хӑйӗн гипотези пур, тепри хӑйӗн версийӗ. Ҫавӑнпа вӗсем тавлашаҫҫӗ, ӗмӗрсерен тавлашаҫҫӗ. Сан таҫта хӗсӗнсе кӗмелле ӗнтӗ ҫыравҫӑн ҫавӑнта очерк ҫырнӑ май. Ничего, кунта... Ӑҫта хӑвӑн вырӑнна тупмалла? Унта хамӑр вырӑнта ун пек мар, унта вӑл ҫав ҫапӑҫу калать, пурте паллӑ ҫапӑҫусем. Унта халӑхсен кӑна камсен ҫапӑҫни те паллӑ, вот чи чаплӑ, чи вӑтам ӗмӗрти чи паллӑ, вӑтам мар, ӗлӗкхи тӗнчери чи чаплӑ, чи паллӑ ҫапӑҫу вӑл Каталон хирӗнчи ҫапӑҫу. Аттилӑпа Аэций ҫапӑҫаҫ. Аэций это Рим империйӗн Мне ертӳ, мне воеводы тепӗр, ҫарпуҫӗ. Ну, Аттилна пӗлетпӗр, Аттила пирӗн патшасен патши, пирӗн аслӑ патша тейӗпӗр. Мӑчан та, унта кам кӑна ҫапӑҫман. Эпир, паллах, хунсем енче ҫапӑҫнӑ. Ну, хунсем Китайра хун ятлӑ, вӗсем вара Европӑна кӗрсен гун пулаҫ. Вот шӑпах ҫавӑн пирки каласшӑнччӗ. Хунсенчен пуҫлар-ха, кӗскен те пулин, йӗрлесе тухар-ха пуҫламӑшӗнчен. Пӗрремӗш очеркран тенӗ пек кӗскен телекуравҫӑ пуҫӗнче яланлӑха астӑвӑнса юлтӑр ҫак истори. Хунсем вӗсем ҫав, мӗне, ҫав Цин Шуханди Китай империне пӗрлештернӗ хыҫҫӑн аслӑ ҫеҫенхирте мӗне Моде Шаньюй, ку мӗнре пур вӑл вкладкӑра унӑн мӗне, Моде Шаньюй хир империйӗ туса хурать. Гунская, Гунская империя тейӗпӗр ӗнтӗ, хунсен. Калаҫнӑ май ӳкерчӗксене кӑтартса пыма та пулать. Ну, атя, мӗн вара хунсем ӗнтӗ вӗсем мӗн пурте пӗлеҫ пуль мӗне. Вӗсем сунну или хунну ятпа ҫӳреҫ китайсемшӗн. Вӑл Китай источникӗ вӗсем питӗ паллӑ. Китайӑн документ ҫав летописем питӗ вӑйлӑ вӗсен. Вӗсен ҫул ҫыравӗ питӗ-питӗ чаплӑ, вӑйлӑ тӗп кӑтартса параҫ, тӗплӗн кӑтартса параҫ. Китай историйӗнче эпир пур. Эпир унта хунну, сюнну ятпа. Унта пӗр хунсен ҫӗршывӗ кӑна ҫапӑҫса каять. Кӑнтӑрпа ҫурҫӗр хунсем пӗр-пӗринпе тӑшманлӑ пулаҫ. Ҫурҫӗрти хунсем вара килеҫ Европӑна. Европӑна килсен вӗсем гунсем пулса тӑраҫ. Чӑн малтан вӗсем алансемпе ҫапӑҫса каҫ. Алан, алансен ун чухне пысӑк патшалӑх, питӗ пысӑк ҫар. Вун ҫул хушшинче алансене вӗсем аркатса тӑкаҫ, каран готсемпе ҫапӑҫса каҫ. Готсем ун чухне мӗне Тухӑҫ Европӑра нумай пулнӑ, вӗсен мӗн ҫӗршыв пулнӑ. Вӗсен яркатса тӑкаҫ. Вара ҫав гунсен империне, Европӑри гунсен империне питӗ виҫӗ пысӑк халӑх кӗрет. Алансем, готсем и хунсем. Эпир, паллах, хунсем хушшинче пулнӑ. Хунсен ҫав тӗп мӗне уйрӑмлӑхӗ, вӗсем пӑлхар чӗлхеллӗ халӑх, ыр чӗлхеллӗ халӑх. Кыпчак чӗлхеллӗ мар, пӑлхар чӗлхеллӗ халӑх. Ҫавӑнпа. Ыр чӗлхеллисем шӑпах эпир ӗнтӗсем. Да, эпир шӑпах эпир, да. Ыр чӗлхеллӗ тӗрксем. Да. Унта хунсен каллех шутласан виҫӗ каллех виҫӗ пысӑк кунта ушкӑн тӑрать. Ҫав моден хунӗсем вара мане пирӗн мане мане Дунху текен тепӗр пысӑк пӗрлешӳ пулнӑ. Унта Ухуань и Сяньби текеннисем пулнӑ. Вот Хунну, Сяньби, Ухуань виҫӗ пысӑк пӗрлешӳ вӑл как раз Хун империйӗн трекӗ тепӗр ҫавӑн пек пулать. Ну, Сяньбине пӗр халь мӗне Савир Сувар тепӗр. Ухуань, скорее, Пӑлхар вӑл пулма пултарать тепӗр ҫавӑн пек. Вот мӗне коллектия чӑваш сӑмахында ҫук, чӑваш сӑмахӗ пулма пултарайман. Ну, эпир, эпир ну, пирӗнесӗсем пулнӑ, вӗсем хун ятпа унта ҫӳренӗ. Вот ҫакӑн пек. И мӗн вара каран мӗне ҫав мӗне Аттила хыҫҫӑн Унсем, конечно, пӗр вара шӑпланаҫ тепӗр хун импери арканса каять. Чӑвашсем кунта как раз килеҫ кунта вӗсем мӗне Атӑл ҫине килеҫ. Атӑл мӗне Атӑл ҫине мар. Мӗне Хура тинӗспе Каспи тӑрӑхне унта тӗпленеҫ те. Вара вӗсем Аслӑ Пӑлхар патшалӑх усӑ кураҫ. Аслӑ Пӑлхар патшалӑхне никӗслекене Кубрат, хан Кубрат. Вара ҫак Атӑл Аслӑ Пӑлхар арканса кайсан Вӑл мӗне арканса каять мӗне Хазар каганлӑхне пула. Хазарсемпе пӑлхарсем ҫапӑҫса каяҫ те. Вара ҫак ҫапӑҫусем нушасене пула чӑвашсем куҫса килеҫ кунта. Атӑл ҫине. Атӑл ҫине куҫса килеҫ. Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ йӗркеленет. Вара пӗр ҫине каллех чӑваш ятпа мар, эпир пӑлхар. Ну, вырӑс источникӗсенче Болгар ятпа ҫӳретпӗр. Пӑлхар. Пирӗн тӗп ҫӗрсем Тутар хальхи Тутар Республикинче пулнӑ. Эпир Камӑпа Пӑлхар, Камӑпа Атӑл пӑлхарсем ятлӑ пулнӑ тӗрӗссипе. Вот ҫавӑн пек. Халӗ эпир ҫак кӗнекене учебник евӗрлӗ факультатив мелӗпе вӗренме те пулин шкулсене сӗнме пултаратпӑр-и аслӑ классенче вӗренекенсем валли сӑмахран? Эпир ҫав хӑтлавра презентацире ҫак ыйту сиксе тухрӗ. Чӑваш литература чӗлхи вӗренекенсем калаҫ хальхи программӑсенче кӗртнӗ те ҫакӑн пек ҫак темӑсене. Вот ҫак факультетпа те факультатив енӗпе те вӗренме питӗ лайӑх тет. Сӗнме пултаратпӑр, кунта ним те шутласа кӑларман. Нимле фантазия ҫуккӑ. Пӗтӗм мӗнле пулнӑ, пӗтӗм фактсем хӑй вырӑнте лараҫ. Вот кунта ҫав наука тӗрӗслӗхӗн чӑнлӑхӗпе ҫырнӑ япала. Кунта илемлӗ литература бар, ҫавӑнпа усӑ курма пулать. Ну, учительсем каларӗҫ, да, усӑ курма пулать терӗҫ. Ӑна литература учителӗсем каланӑ пуль-ха ӗнтӗ. Литература учителӗсем те, ну, чӑваш чӗлхипе литература учителӗсем. Вот Анатолий Хмыт калайпен чаплӑ ҫыравҫӑ. Вун саккӑрмӗш Вӑл шкулта вӗрентет. Шкулта вӑл вӗренекен литература. Вара унта тепӗр япала пур. Эпир хамӑр та тет вӗренетпӗр тет. Май кӑсӑклӑ тет. Ачасен ачасен кӑна мар, хамӑр та вӗренетпӗр тет ҫавӑн пек. Ҫапла ӗнтӗ каласа хӑвартӑмӑр, ҫак вунӑ очерк та вӗсем паллах ӗнтӗ этемлӗх историйӗнче паллӑ тарӑн йӗр хӑварнӑ вӑрҫӑсем ҫинчен чи пӗлтерӗшли ӗнтӗ унта хамӑра вуласа илесси калап-ҫке-ха. Кунта акӑ эп куртӑм кӗнеке хыҫӗнче унта усӑ курнӑ литература пур. Хамӑр историксенчен, тӗпчевҫӗсенчен унта Каховский, Дмитриев ӑсчахсем ӗнтӗ историксем вӗсем вӗсем унтах ҫитеймен пуль-ха, Китай еннех сулӑнайман пуль. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ Гумилев вырӑссенчен ҫапла вӗт. Вӗсене тӗпе хурса ҫырнӑ. Каховский темипе кӑсӑкланнӑ. Кӑсӑкланнӑ. Каховскин повар. Вӑл ҫав Китай чӗлхинчен йышӑннӑ сӑмахсене йышӑннӑ, унӑн таблици те. Каховский кӑсӑкланнӑ кайран. Анчах пирӗнпе ҫыхӑнтарман пуль-ха вӑл. Ҫыхӑнтарнӑ, кайран Китайпа СССР хирӗҫсе кайсан вӑл темӑна хупнӑ. Политикӑна пула. Каховский, Василий Каховский, Борис мар. Ну, чи пысӑк ӗнентерӳҫӗ вӑл чӗлхе ӗнтӗ пирӗн. Чӗлхе илсе каять. Ҫавӑнта пирӗн эрчченхи ӗмӗрсенех, сӑмахран, Николай Иванович Егоров каласа хӑвартӑр, пирӗн тюрколог чӗлхеҫ ун пирки тарӑн тӗпчев ҫырчӗ. Вӑл ҫав 11-мӗш очерк унта, вун очерк шӑп историпе вырӑсла ҫырнӑ, 11-мӗш очеркӗ унта чӗлхепе. Вот ҫак, ҫак ӑнланма, ҫак кӗнеке ӑнланма, ҫак очерка где шпаргалка пек унта илсе кӑтартнӑ академик каланмалла. Пирӗн ӗрчехе тӑххӑмӗш ӗмӗрте. Пирӗн эфир вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Хуравне хукаласа хӑвар-ха питӗ кӗскен. Вӑл пулнӑ ҫак ҫапӑҫу 1577 ҫулта. Атӑлҫи Пӑлхар улусне, Пӑлхар улусне, Пӑлхар улусне ун чухне Мускавпа Чулхула ҫарӗ тапӑннӑ. Ҫавӑн чухне пӑлхарсем пушкӑпа усӑ курнӑ. Маларах та. Виҫҫӗр ҫитсе, пинте виҫҫӗр ҫитмӗл ҫитмӗл ҫулта. Тепӗр ҫултан ҫак Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, шел пулин те, хисеплӗ телекураҫӑсем, сирӗнпе сывпуллашатпӑр, тепӗр ытларикунччен илемлӗ кун сунатпӑр сире. Сывӑ пулӑр.